Здравствуйте. Эрзянский глагол интересен тем, что в нем одна и та же форма может передавать два значения настоящее и будущее время «я бегу» и «я побегу». А еще, одно слово является целым предложением «если бы я побежал». Интересно? Тогда это к нам. Приятного просмотра! Эрзянь кель. Шумбратадо, вечкевикс ялгат. Эрзянь глаголось. Инфинитивесь а, аволь, апак, арась, иля, эзь частицатнень марто. Частицатне вастневить инфинитивенть икеле, сонзэ марто сюлмавозь валонть икеле. Частицась инфинитивенть икеле. А авардемс, а ардомс, а ветямс, а кандомс, а молемс, аволь ускомс, аволь чиемс, аволь ловномс, аволь ветямс. Частицась сюлмавозь валонть икеле. А эряви артомс, а эряви вельтямс, аволь шка кортамс, аволь тарка сёвномс, апак учо туемс, арась мелем содамс, арась вий морамс, иля мере сёрмадомс, эзь саво ёвтамс. А авардемс. Смустезэ пеняцямс киньгак лангс, мезеньгак кувалма. Коданя ёвтак а авардемс. Те валрисьмесэнть а частицась ашти авардемс кавто видэнь глаголонть икеле. Инфинитивесь невти апак прядо тевдеема. А манчемс. Смустезэ а сёпомс видечинть. Эйкакшонзо а манчемс некак кемгавтовошка улить. Чесноков. Те валрисьмесэнть а частицась ашти манчемс кавто видэнь глаголонть икеле. Инфинитивесь невти прядозь тевдеема. А эряви капшамс. Смустезэ а тейнемс куроконь топавтомат мезеньгак кувалма. Паряк, а эряви капшамс туеме Биляронь масторов. Вансынек, кода тевтне туить седе тов. Кузьма Абрамов. Те валрисьмесэнть а частицась ашти эряви валонть икеле, кона сюлмазь капшамс вейке видэнь глаголонть марто. Инфинитивесь невти апак прядо тевдеема. А молемс, а ускомс. Смустезэ невтемс а топавтовикс тевдеема. Лишмевтеме ломанесь пильгевтемень кондямо, а молемс ков, а ускомс мезе. Кузьма Абрамов. Те валрисьмесэнть а частицась ашти молемс ды ускомс кавто видэнь глаголтнэнь икеле. Инфинитивтне невтить прядозь тевдеема. Аволь морамс, смустезэ тейнемс мезеяк пек беряньстэ. Тонеть аволь морамс, покш килангсо ломанть тандавтнемс. Те валрисьмесэнть аволь частицась ашти морамс кавто видэнь глаголонть икеле, инфинитивесь невти апак прядо тевдеема. Арась мелезэ кортамс, смустезэ арась мель мезеяк теемс. Аванть колавсь ёжозо, секс арась мелезэ кортамс. Те валрисьмесэнть арась частицась сюлмазь мелезэ валонть марто. Кортамс кавто видэнь глаголось невти апак прядо тевдеема. Эзь саво туемс, смустезэ. невтемс апак топавтозь тевдеема. Ансяк атянтень эзь саво туемс салава. Те валрисьмесэнть эзь частицась сюлмазь саво валонть марто. Туемс вейке видэнь глаголось невти прядозь тевдеема. Иля кадо шлямс. Смустезэ а кадомс киненьгак мезеяк теемс. Атязо нинтень мерсь: Иля кадо шлямс монень ведь, арась шкам. Те валрисьмесэнть иля ды арась частицатне сюлмазь кадо ды шкам валтнэнь марто, конат кандовить шлямс кавто видэнь глаголонтень. Инфинитивесь невти апак прядо тевдеема. Вастомазонок.